A masa in ah leitung khuahunte i et tak ciangin ah i kim i pam ah khuahun hoih lohnate hangin maw, tuihual hang, tuikhanna hang ahi zongin ah, zinlinna hang ahi zongin ah, kido kikapnate hang ahi zongin ah, thusia lasia tampi tak om maw. Tua ciangin ah i pianna Kawlngam mahmah zong en le hang, nisimin ah innte kihal in ah maw, thu hoih kiza vet lo in ah, laite sungah man ahi lo lote maw taw, muden in ah, misi luang ahi kei leh inn kihal cih khawng maw, tawntung in ah kimu in ah, tukal sung mahmah in zong i Dubai khawng i ngam tuamtuam ah maw, i tabu ah hi leitung khuahun i bian de ye ci ni maw, tuihualte, tuikhanna hang ahi zongin ah, i zinlinna hang ahi zongin ah maw, thusia lasia tampite om hi mah leh, hih Malaysia leitang tungah Topa in ah hih khuahunte hanga lauhuaina maw taw, huihpi nungte, tuihual, tuikhangte a kipan maw, zinlinnate a kipanna khempeuh tawh kipelsak in ah, eite suakta takin ah amah phatna biakpiaknate hong zom kiksak zel ahih manin ah, haksatna, buaina le launa khempeuh panin ah hong cingkem Topa tungah lungdamna i ko masa hi. I biak Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Hih Malaysia zong ci ni maw, thusia, nungkal sung bang hi leh zong thusia lasia bekbek kiza mite. Banga, hih i pawl sungah ci leng zong i dingah i pawl khat in ah hong nusia in ah, dahna kahna hangin ah mite, pawlpi mite hang, pawlpi mite in dahna kahna pawl khat maw taw kithuak kha hi mah leh Topa hehnepnate i tang kha a, Topa in ah hong ompih ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. Ko veng bang zong hi leh ci ni maw, hong gen diatduat lai leng, tua naupang kithatpa pen hi leh ko innkuan khatte maw, ko kiang pan ah a kipiang uh hi in ah maw, khat thum bang ko inn khat ah na om khawm e, na om khawm in ah, tua dan a hong nutsiat ciang a feel mahmah maw, ka tate bang hi leh amau feel mahmah e, unau khat bang a maw taw om khawm, amau zong a nu meingong hi in ah, pa tawh lo a om ahih ciang bua, haksa mahmah maw, haksa mahmah in ah, UN ten a et sung bua pen ko kiangah hong om maw, khat thum sung om in ah, khat veivei ciang i nek bangbang i nek khop hun zong om maw. Unau sanggam khat bang a i tate tawh hi in ah, sangkahna khawng zong i ka tate sangkahna mah lut hun nawn vet lo hi mah leh siate kiang khawng a ngetsak in ah, sang khawng kah thei cih dan maw, tua dan a om toto uh hi in. UN ten a et zawh nawn lo a ciangtan zah uh maw, khat thum a cin ciang a amau inn sap tawmna lam ah maw, i Singapore hotel lam ah a kipiang uh e. Tua dan hi in, tua dan a i a zak nop het lo sihna khawng tuak uh ciang maw, innkuan khat hi ngei bek tham lo a, Pasian sungah maw taw amau zong Khristian, Pasian thu um mite hi a, i haksatnate kigen khawm a, thungen khawm ngei i hih manin ah, nak takpi in ah kivei in ah maw, kilainat mahmah in ah. Hi mah leh leitung thu ah bel hi leh thusia lasiate khang semsem ding mite, gitlonate khang semsem ding, uang semsem ding, nat le satna lamdangte piang ding, sihsia natsiate piang semsem ding, ki-itna kiam ding a maw taw, thu hoih lo, la hoih lo om semsem ding cih pen Topa kammal in a gensa vive hi in ah, leitung ahihna a kilatna hi ci in ah kei bang, tua tawh maw, leitung ahihna a kilatna hi ei, Topa kammal a tangtunna hi ei ci in ah tua tawh tha na la ing. In ah, tuni in zong hih i biakinn siangtho sungah maw, Pasian maipha zong dingin i pai ciangin ah, i puak maw, i puak haksatna zong kibang lo thei maw. Pawlkhatte hi leh i lamet bei mahmah sa hang pai zong om kha ding maw. Tua ciangin ah dam lo sa cih khawng, tua ciang Kawlngam lamah ka nu ka pate bang a ci tam maw, Kawl ah, Kawl khuakim khawngah teng khawng i om leh zong maw taw, ka inn ka lo uh bang hun ciang kihal tam maw, ka nu ka pate kiang pan bang thusia lasia ka za tam maw ci a, lungkham mahmah sa maw, biakinn siangtho a tung zong om ding. Pawlkhatte hi leh leiba sangba tampi tak tawh maw, biakinn siangtho sung a tung zong om kha ding. Tua ciangin ah lungkia sa mite, bangbang i haksatna pen kibang lo kha ding hi maw. Pawlkhatte hi leh i lametna limlim bei. Malaysia ka tun zawh tua tan hi a, i nasep la ngah nai lo a, ken nasep hoih ngah nawn mawk ding maw ci a maw, lamet bei mahmah zong om kha ding hi hang. Hi mah leh i pai lamin ah ei lam panin ah lamet bei leh i bang a leh ei lam panin ah maw taw thu le la i puak van ngek kibang loin pai mah leng, Topa in ah tuni in ah i hih lai mun panin ah hong khahkhiat ding a kammal tawh eite tha hong pia ding a mite, i pai lam le i ciah lam kibang loin Topa in ah i ngah ngei loh tetti, i ngah ngei loh lawnna le i ngahsa nidangah i mansuahsa zong hi thei mite, i ngahsa a kibehlap ding zong hi thei. ngah napi in ah mah mansuah khin zong hi thei. Lungdamna a thak ompihna tawh Topa in mimal kim inn lam hong ciahsak ngiat ta hen. Tua dingin zong mate tunin hih lai mun panin ah a kigenkhia ding Topa kammalte pen ki-at ding hi ci-a maw tawh i lak theih ding zong nakpitakin kisam ding hi cih zong pulak nuam ing. In ah i zani pen Sani ni ahihna dungzui in ah biakpiakna sungah Topa hong lah pen ko zani Sia David Cin makaih in ah group thum ah hong khen e maw. Tuni Siamah Cing Nun bang ci-a i Bungsaka maw tawh Sia Do Khup in ah i kampau Bungsaka i zat pen Tedim pau hi. Kong khelh khak uh leh zong maw tawh kimaisak ding ci ven maw Siamah Nun zong. Tua ciang thum ding khong sum khong kong ci uh leh zong maw tawh, aw, a siam zaw hi ei ci-a nong ciaptehsak ding uh maw. In ah group thum ah hong khen in ah tua ma a i Pa Thang Pu te pawl in ah biakpiakna hong makaih tak ciang a, khatvei kitat dektak e maw, khatvei kitat dektakin tua leh khang kibuai. Khang kibuai in ah tua leh i a laizang pawl, a laizang kim ah a tu hi in ah kei Topa khang buai in ah hih lai pan ah Topa in pen, Topa kammal pen hih pulpit tung pan ah maw, buak cih tak a hong buai e maw. Hong kiluansuk ziahziah in tua kammalte pen a tuktukna pen meikuang dan a Topa in hih dan a hong musak e. A meikuang pen hih dan a, hih dan a palhkhia ziahziah e. Tua ciang a ka omna pan a kei ka lungdam lua in tu thei nawn lo in ah dingkhia in ah hih lai mun ah Topa kammal hi hong kisi, hong kilotkhiatna mun maw, hih lai mun ah kei kahto in hih lai mun ah maw i mun la to e. Hih lai mun ah mun la to in ah khitui tampi tak Topa in lungdamna khitui tampi tak hong pia hi. Halleluiah. Zani pen Topa ompihna a tuampi khat hi maw. Nidang in ah hih a vanglian, Topa kammalte pen a tuktukna mun ah nuntakna piangsak, nuntakna kikhelsak mate, ci-in ah i theihsa a kidawhte a dingin i theihtheihsa hi napi in zani pen maw biakpiak sungin ah Topa in lamdang takin ah ka mittang tektek tawh hong muhsak ciangin ah pen lungdamna khitui tampi tak Topa in hong pia in ah, hih lai mun pan a i sia siamahte hi ta leh mate, khat peuhpeuh hong ding in ah Pasian min tawh hong ding a Topa kammal siksan a thu hong kingen nak leh mate, mipi lam panin ah tua pen khahsuah vet lo ding, hup cih tak a hup a mate, mal khat zong lei ah i ketsak loh ding pen thupi mahmah ding hi ci-in ah a thakin ah ka phawk hi. Topa in i tan ciat a dingin thupha i sak ngiat ta hen. In ah tuni in ah maw i Lai Siangtho i kikup ding a maw, Bible study ding a Topa hong piak Lai Siangtho pen Ezekiel a lian 33 a neu 1 panin ah 9na ciang hi. I vekpi in ah lemkhawm in ah simkhawm ni maw. Ezekiel a lian 33 a neu 1na panin ah 9na. I muh kim le sim ni maw? Galvilpa nasep. Topa in kei kiangah thu hong ngen a, Ezekiel aw, ngam khatpeuh ah gal ka tunsak ciangin a thupiang teng na mipihte tungah gen in. Tua gal tun nading gam mite in amaute lak panin galvil dingin mi khat seh uh hi. Galvilpa in galte hong pai a muh ciangin mi khempeuh a theihsak nadingin patau kohna pengkul tum hi. Mi khatpeuh in tua patau kohna za napi-in don loin a om mawk a, a galte hong pai-in tua mipa a thah leh ama sihna pen amah mah ngawh ding ahi hi. Amah in patau kohna za napi-in don lo ahih manin ama sihna pen ama khelhna hang ahi hi. Thudon hileh amah a suakta ding ahi hi. Ahi zongin galvilpa in galte hong pai mu napi-in patau kohna pengkul a tum kei a, galte hong pai-in mi a thah leh tua site amau mawhna hangin a si ahi hi. Ahi zongin amaute sihna pen galvilpa ka gawh ding hi. Ezekiel aw, tu-in Israel minam khempeuhte galvilpa dingin nang kong koih hi. Nang tungah kong piak hilhkholhna khempeuh amaute tungah na gensawn ding hi. Migilopa khat pen si ding hi, ci-in kong gen ciangin amah a nuntak theih nadingin a gamtatna a khel nadingin na hilh kei leh tua mipa pen a mawh nei-in si ding a, ahi zongin ama sihna nang kong ngawh ding hi. Nangmah in migilopa khat hilhkhol napi-in a mawh gamtatna a khawl kei leh tua mipa a mawh nei mahin si ding a, ahi zongin nang na suakta ding hi, hong ci hi. Amen. I simkhiat Topa kammal i tanciat adingin Topa in thupha hong hisak ta hen. Inah hih lai munah i a thulu inah bang ci hiam cih leh galvilpa nasep ci maw? Ezekiel Lai Siangtho pen Ezekiel mah i gelh hi. Inah Ezekiel cih min pen bang hiam cih leh Topa in thahatna pia maw? Topa in thahatna pia cih a khiatna hi ei, tua bel a pu ci ni inah maw? Inah i hih Lai Siangtho sung i et tak ciang inah kha ngam sung thu i gen manah mete leitung thu limlim ah pen galvilpa i tavuan le galvil a kikoihna a hang maw? A masa inah i ngaihsut ding inah lunggulh masa ing. Inah galvilpa ci inah a tuamah a kikoihna hang inah gal a om man inah galvilpa a kikoih ahi hi. Galvilpa tavuan inah bang hiam cih leh i galte gal hong paikhak leh i a theisak ding mete, gal a dal ding maw, gal a dal ding, a muanhuai maw, hih leitung bangah galvilte, galvil dingah mi a kiseh tak ciang inah hileh hih Malaysia i pai ma khawngah i khua galkap tampipi hong pai ei ve maw? Tua galkap tampipi hong paite pen bang hiam cih leh galte khut sung panah ei hong hung dingah hong pai e. Tu laitak amau hekna tawh kitung seli mahmah maw? Tua lai pen ei hong hung ding hi dep e. Ko khua bang hong pai uh ciangah a za nih nih bang hong pai e. A za nih nih bang hong pai inah bang dana i kensong i galvilte buk ding kilam hiam cih leh ka khua uh ah gun lam pana maw tuakcil ah buk khat kilam. Tua ciangah Kawl lam pana tuakcil ah buk khat kilam e. Buk nih kilam inah khuamong le khuamong tuakah buk nih kilam e. Galte muh theih loh dingah maw? Buk nih kilam inah tua lai munah kuate kitel hiam cih leh khuapih tuipih sungah hileh zong a tha gol maw? A tha gol, a hangsan, a muanhuai mete, mipihte i a hung zo ding. I mit mahmah tawh i et ciangah a thau neu le pen bangmah zo do ding ahih ciangah maw, a tha gol a muanhuaite pen kikoih ei ve. Inah galvilte inah i bang hunah galvil hiam cih leh suna zong galvilna munah nih bang om, zana zong galvilna munah nih om inah kilaih uh hi. Bang hangah kilaih hiam cih leh zana zong ihmut hun om lo ahih mana maw, zana a vilten suna ihmu, suna galvil a omten zana ihmut hun la uh hi. Inah leitung galvil i koih mite limlim min pen bangteng sem hiam cih leh i amau lam pan bangteng kul hiam cih leh veina tawh maw taw, veina a nei mi. Ko khua a ding bang hileh mualbem tate numei naupangte a sih ding na, a sih nading, a kibawlsiat nading pana mete a vei ngiat, a dal nuam ngiat mi ahih ding thupi. Tua ciang inah mipi a dinga mete a kipia ngam mi maw? Galvil cih ciangah galteng pai le zong mipi sanga maw, sih a kul le amau si masa ding e, thuak ding a kul le amau thuak masa ding ahih mana maw, mipi a dinga mete a ding ngam mi kisam. Tua ciang inah i mat le hen thuaka maw, kaihkhiat a kul le zong pen amau pen mipi tang dinga a thuak masa dingte na hi maw? Inah mi tampi inah hih galvilte nuntakna tungah pen mi tampi i nuntakna pen kinga hi cih pen kilang hi. Bang hang hiam cih leh amau zan khawngah na ihmu mu ding inah tua galvil ah i koih buk sungah i koih a hiau le tausang tunga galvil ah i koihte pen zan khawngin na ihmu mu le tua ihmut kal vua i keh ding e mete, galdal pen na keh ding inah i khua sungah galte na lut ding inah mawh nei lo numei naupang tampi takin sihna thuak ding hi. Tua ahih manin hih leitung galvilte nuntakna sung i et mahmah ciangin zong mi tampi tak pen amaute nuntakna tungah kinga a mete, galvilte nuntakna inah mi tampi tak amau tungah kinga a, amau nuntakna pen thupi mahmah hi ci. Leitung galvilte i mawtaw nuntakna pen a tom inah a gen masa hi hang. Tua ciang inah hih i Lai Siangtho sungah lut leng pen Lai Siangtho sungah bang gen nuam hiam cih leh hih lai-ah gen suk samsam ni maw, i hun sau lo ahih cianga, hih lai munah i Topa kammal sungah bang ci hiam cih leh galvil dinga pen Topa inah Ezekiel maw, Ezekiel pen galvil dinga teel hi. Pasian kammal inah hih lai-ah Ezekiel pen galvil dinga a teel hang inah tuni inah Jesu i gumpa le honpa sanga Jesu san tawh ciaptehna ngah a, Kha Siangtho ciaptehna a ngah khin nang le kei i nuntakna sungah pen Topa in Ezekiel aw cici nawn lo dinga, galvil dinga nang le kei pen Numang aw ahi zong mete, Sethangta aw ahi zong inah Topa in nang le kei i minte tawh hong sam inah ama galvil ding inah hong koih khin hi. Halleluiah. Tua ciang inah i Lai Siangtho sim nawn kei ni inah verse by verse in maw en suk tham, ei ci inah en suk samsam ni inah, galvil dingah a kiseh pen nang le kei hi hang ci inah tuni inah kei ka nuntakna ah Ezekiel a sap bangin Topa in kei pen galvil dingah hong seh hi. Kei galte khut sung pan suakta khin a, nuntak tawntungna lampi ah kei nungta a, Topa tawh kipawl nuntakna ngah khin ka hih leh, tua lai mun a tung nai lo galte khut sungah a om lai mite a vil dingin, a hon dingin, a hung dingin Topa in pen kei gal vil dingin hong koih hi ci-a Ezekiel dinmun ah nang le kei pen i kibulh theih ding thupi hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah, hih lai-ah patau koh nading pengkul ci ei ve, Lai Siangtho sungah maw, patau koh nading pengkul tum ci. Galvilpa in galte hong pai a muh ciangin mi khempeuh a theihsak nadingin patau koh nading pengkul tum hi ci. Tu laitak patau koh nading pengkul i tum hangin ah gupngah kitel lote in hong kitel tuan lo ding a, Jesu thu a za nai lote in za tuan lo ding hi. Tua leh patau kohna pengkul pen i khut sungah lenin pengkul tum lai ding i hiam cih pen ei nuntakna sung kingaihsut huai hi. Ahi zongin hih lai-ah, Thuciam Lui sungah patau kohna pengkul kipia ahih leh tuni nang le kei khut sungah bang kipia hiam? Alarm, pengkul dinmun ah i zat dingin Topa in ama kammal Lai Siangtho hong pia hi. Halleluiah. Ama kammal Lai Siangtho hong pia hi. Pengkul munah tua Lai Siangtho bu en len a, Lai Siangtho Pasian humop, a nungta Pasian vangliatna tawh a kidim, nuntakna hong pia Topa kammal pen siksan a mete, tua Lai Siangtho kammal pen, lungdamna thu pen mete, ei a dingin ah pengkul a lam ah i zat ding hi ci-in ah tuni-in ah a thakin kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah a lina bang ci hiam cih leh, patau kohna a don lote in amau mah in thuak ding ci. Nang na innkuan sung, na beh na phung sung, na u na nau sungah, patau kohna pengkul bangin Lai Siangtho bu tawi-in, Mate a lian 28na mete, sawlkhiatna, mi mun khempeuh pai kawikawi unla, leitungah pai vak kawikawi unla mete, mi khempeuh in gupkhiatna a ngah nadingin maw, tua gupna thu sawi un cih pen Jesu i hong sawl mah a si khai ciat hi. Tua pen nang gen, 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 gen dingin a san kei uh leh ci hi ve. A san kei uh leh amau a sih cianga amau in a mawhna thaman thuak ding hi ci. Ei lam pan pen tavuan ci ci ni maw. Ahi zongin ah, hih lai-ah a nuai-ah tuaksuk leng, patau kohna don, thudon leh amaute suakta ding ci. Sihna thu, mawhmaisakna thu, gupkhiatna thu en gengen ding. Hun laptakah amau tuate a thudon uh leh pen, amau tawntung nuntakna ngah dingin ah, amau in a thaman mete hotkhiatna ngah ding. Ahi zongin ah galte pai mun a pi in ci, nang le kei hong kawk leuleu maw Lai Siangtho in. Na, galte pai mun a pi in pengkul a tum kei leh galte in mi a thah leh a site mawhna pen galvilpa kigawh ding hi ci. Hih lai munah nang le kei galvil in ah Topa in ah si tawh hong lei-in galvil din munah hong koih khin a. Hua pa pen gupngah kitel nai kei vente aw, hih hua nu pen gupngah kitel nai kei vente aw ci-in um in ah, en zong va genpih ci ni. A san loh teitei uh pen amau pen Topa in amau tungah thu khen ding ci. A yang nang um nginge, na khangnopihte ahi zong, na nupitpihte ahi zong mete, na inn sungah innsapte ahi zong, na khuapih na tuipih sungah ahi zong, ei minam minam lo kisai lo, Topa in a sep ding teng sem khin. Sisan vanglian in pen a sep ding teng sem khin. In ah nang gen ding kilawmte pen thei nginge a gen lo, mu nginge a na gen kei leh ci hi ve. Hih lai munah a sih leh kua kigawh ding hiam cih leh galvilpa ka gawh ding hi ci. Tua mawhna pen nang le kei tungah hong tu mikmek ding na hi maw? Topa kammal pen thuk takah i ngaihsut ding ka lunggulh hi. Amen. In ah galvilpa tungah ka gawh ding hi ci. Tua ahih manin ah eite khempeuh pen galvilpa dingin kong teel khin hi a cih ciangah teelna sungah ei om khin ta. I dinmun tel lo khawngah i om limlem ding pen hi nawn lo maw? Hunte pen kinawh mahmah hun nunung ahih manin ah zong Satan in pen nawh taka na sem e. Nawh taka na sem. Hih lai-ah sagihna, eite khempeuh galvilpa dingin ah hong koih hi ci-in ah Topa kammal in eite hong kipsak khin. Habakuk Lai Siangtho a lian 2 a neu 1 pan 3na bang ci hiam cih leh, ka khuadakna tausang tungah dingin Topa in bang hong ngen ding hiam ci-in ka ngak hi ci. I galvilna munah, i galvilna munah i dinna kibang lo ding hi. Pawlkhatte ansai-ah om kawmin galvil ding hi hang. Pawlkhatte tate kem kawm, an huan kawm, inn na sem kawm ding hi hang. Pawlkhatte Topa dingin ah zaza maw, tua full minister ci ni, Pasian nasepna sungah zaza dingin ah i galvil ding hi hang. I galvilna munah i dinna mun kibang lo hi. I tua na munah pen bang ci hiam cih leh thupi ka sak mahmah Habakuk in, Topa in bang hong ngen ding hiam ci-in ka ngak hi ci ve aw. Halleluiah. En i deih bang ngen ngen ding ci lo hi. Galvil kawm in ah mete, galvil kawm thu ngen kawm in ah Topa in bang hong sawl ding hiam ci-in ka ngak hi ci. Ka lungsim sungah hong suak pawlkhat om in hong gen ning ei. Ka kingin loh pawlkhat hong suak in ah, 2017 kum in ah gasa kangin ka om a, Gasa kangin tu bang hun khawng hi ding ahi ve. Ka gasa kanna ah kamtuam pau kawmkawmin ka om leh Topa in i pawlpi mite tangval khat hong lak. Manlang takin delh in hih pa mangthang ding hi hong ci. A phung nambat thei lo, a inn thei lo, kan tawm in ah phung set kai ve. Phung ka set leh zing ciang nasep om in hong ngak ning ei numang hong ci bilbel. Hong ci bilbel in tun zong kikhawm tam bel thei lo, a kikhop leh amah kithei in cin. Delh vilvel, a zing ciang tuni tua ni pen delh thei lo, a zingsang ciangah delh vilvel. Zingsang nai 9 sat khit ciangah a inn va delh kai ve. A van teng kithawi litlet, a taimang dingah kithawi. A nu a pa tawh kizom nawn lo ding, sia teng i phung nambat teng khempeuh phiat ding. Kuamah tawh kizom nawn lo ding, Jesu gumpa le honpa ka san hang zong a khiatna om kei. Ka pianna nu le pa ka sanggam ko ka nau le sia teng tawh ka kizop hang zong a khiatna om kei ci-a. Amah pen a ngam mang ding liana suitcase khat tawh a kithawi hi. Tua ni-in ah Topa in a thu hong tungsak a, ama ding Lai Siangtho pawlkhat zong Topa in hong pia hi. Hong pia in ah Topa in ah hun laptakin ah hong paisak in. Tua ni-in ah Topa kammal pen aman khanyu maw, amah a dingin la in ah kisikna tawh, khitui naptui tawh hong ki-ap in ah, tu laitakin ah piakkhiatna lam khawngah a muanhuai mahmah khangno muanhuai khat hong suak hi. Halleluiah. Tua ciangin ah hih lai-ah Pa Mangte in kikhawm tam thei lo. Pa Mangte in zong nidang ken ka theih ngei vet lo hi in ah, U Sum om lai hi in ah, manlah mahmah, puankhui set bula om in ah, tua leh Topa in bang ci hiam cih leh, manlang takin paikhia inla, Pa Mangte in ah Kha Siangtho dai kai meng in ci zenzen e maw. Hong ci in thei vet lo, a inn uh thei vet lo ka hih ciangah, tu bang hun ah va pai phei. Topa, Zomite khat tawh kituaksak in, ahih kei leh Nu Niang Zion te kiangah kahto ding in ah, a inn uh kihilhsak ding ci-a va tai bengbung e kei. Va tai bengbung in tua leh Topa in kisam a sak dan pen, nainai mai pan a Sia Sing tawh kituak kai ve. Nainai mai pan a Sia Sing tawh kituak in, Sia, kei no kiangah pai ding a Topa in hong sawl nawh tak hang sawl kei, om thei vet lo Sia, ci-in ah kahto in ka sep ding teng uh sem. Tua khit ciangah U Sum in ah a inn uh na hal e maw. U Sum in ah a inn uh na hal, a khan sung teng na hal in ah, puan teng khawng kang khin, kang khin in ahi hangah a inn uh pen kang man lo maw. Tua ka siansuah uh, Kha Siangtho dai ka kaih zoh kal nih ciangah Pa Mang in tetti hong khan kik e. Nu Mang aw, i Topa pen hoih taktak mai mite. Khatvei in Kha Siangtho dai kai in deihtakin thu ngen khawm kei leng ka inn uh a kang ding ahi ve ci-a i upa Pa Mang in tetti hong khan kik maw kai ve. Tua ciangin a khat, a suak dandan in gen mai ni in maw. Nungkum sung Mentari Court ah, thu um misa hi in ah a tuk kik maw. Thu um misa a tuk kik khat cin ah i thungetsak ding a maw, a phong kik ding a lunggulhna tawh hong sam. Hong sap ciangah kei zong kisawi e. Kithawi in ah thu ngen in ki-ap ap e maw, a zan a pen ki-ap ap in ah. Tua leh kithawi in, ka kithawi thawi sungah Kha Siangtho in bang ci hiam cih leh, na pai nading hi lai hi kei ci. Na pai nading ci-in ah, ciah le kuan 200 val a bei denna maw, mission kuan denna khat. Tua lai-ah pai in hong ci mawk e. Tua lai-ah pai in ci ka bil lah Topa in hong gen tak ciangin ah, ut vet lo, siang gen leh i khut sungah zong sum a om loh ciangah, 200 valval beina pen i pai ciang haksa kisa e maw. Mission cih pen a ngah lam hi loin ei lam pan a piakkhiatna bekbek ahih ciangah hamsa kisa, tua leh ka nute kiangah leitawi kai ve. Ka nute kiang 250 tawi in ah, Mentari Court ah hong sam nu pen ken cancel maw. Nang kiangah pai dingah ka kithawithawi leh Kha Siangtho in tua lai munah pai kenla, tua lai-ah pai in ci-in ah mun khat hong pulak hi. A kisam mahmah ngam mong lamah mi khat om hi ding hi ci-in ah tua nu kiangah gen in ah ka tai vingveng hi, rep tawh tai vingveng in ah 120 khawng bei in ah va tai hi. Ka tai leh kuamah dang zong mu tuan lo in ah numei khat mu hi. Numei khat mun ka kihoho uh leh Topa deihna, Topa deih ahih pen, amau inn ahih pen ken tel le maw, tel in ah amau kiangah tumtum in ah Seven Day te hi. Tun zong live pan hong ngai thei, ka thungen maw, ngai khan cin. Seven Day te na hi in ah tua leh i Topa deihna om hi ding hi ci-in ah thu ngen khawm in ah thunget pulak ding zong pulaksak lo hi. Topa in ah thu ngen leng i nget sungin ah Topa in hong pulak lel ding hi. Numi thu ka ngetsak ding ciangin thunget pulak un ken ci masa ngei lo hi ing ci-in ah amaute tawh thu ngen khawm in ka om uh leh ka thunget sungin ah a lawmpa pen siansuah ding suak cih takin ah hong suak in ah siansuah vat cih tak a vat in tuan ziahziah. Tuan ziahziah in tua leh i sial tuk bang e maw, sial tuk bang in ah Seven Day kua, Seven Day kua, RC cih zong thei lo, kua Laipian cih zong thei lo. In ah i sial tuk in ah siansuah. Tua leh ka thunget man uh ciangin ah i kapsa in ah i hong thokhia in ah kal nih sung tawntung ka kawng pen tang thei lo a om ka hi maw. Tu-in ah Topa in damna hong pia hi ci-in tetti hong khan mawk hi. Halleluiah. Galvil dinmun ah i din tak ciangin ah Jesu a thei nai lo mite pen Jesu tawh i meihset hun om hi. A tuksa thu umsa mite pen i phot kik a kul hun om hi. Hih lai munah pen ei galvil mite pen i pilvang mahmah ding kisam ka sa hi. Lai Siangtho mun khat sim nuam lai ing maw. In ah i Lai Siangtho pen a mung dong a tung suk hi ta hang in ah Lai Siangtho ka sim dingah ka kong teel mun khat pen bang hiam cih leh, Jerusalem, Isaiah a lian 62 a neu 6 pan 7. Jerusalem aw, na kulhte tungah galvilte ka koih khin hi. Sun tawntung le zan tawntungin amaute tawlnga ngei lo ding uh hi ci. Hih Lai Siangtho kammal ah bang ci hiam cih leh, galvil ding ka koih khin hi. Sun tawntung le zan tawntungin amaute tawlnga ngei lo ding hi ci. Zan in ah ihmumu dinga galvil lo ding ci lo hi Lai Siangtho kammal in. Mun khat sim nuam lai ing. Mate a lian 13 a neu 25 na bang ci hiam cih leh, zan mite ihmut laitakin a galpa hong pai a, tahum tang tang lakah a vawh khit ciangin a paikhia hi ci. Hih lai munah Isaiah 62 a neu 6 pan 7 na munah galvilte nuntakna pen sun ah zong galvil ding, zan ah zong a galvil khawl lo dingin Topan deih hi. Mate a lian 13 a neu 25 na ah zan ihmut hun, tua hun in ah Satan pen mite kiangah pai in ah tahum tangte tawi-in tang tangte lakah vawh hi ci. I zan ihmut hun i cih pen tua ihmut hun zong hi mah ding hi. Ahi zongin a tamzaw zan hun a cih pen haksat hun a genna hi maw? I haksat mahmah hun, i beidon mahmah hun hi. Sihna i tuak hun, beidonna i tuak hun, nasep i senpi loh hun, sum le pai leiba tampi tak tawh i om hun pen i a dinga zan hun hi. Tua zan hun in ah bang paikhial thei hiam cih leh i upna pen paikhial thei. Zan hun pen in ah i lametna teng khempeuh Jesu tungah a kip suangpi tungah i kip taktak kei leh pen i upna pen kikhahsuah thei a ci ahi ve. Tua zan hun ahi, khat veivei ciang Topa mai hi zahta zongah ka innkuan sungah sihna natna tuak, Jesu pen Gumpa lo in pan sang nawn kei ning e cin paikhial nuam leh kipaikhial thei lua hi. Pasian kammalte tungah kiptakin ding kei leng. Tua ciangin a sum le pai zonna zong mate a lawhcing mahmah khat hong lawhsap ciangin ah ka belhpa bang dan hiam? Jesu pen a muantak mah hiam? Ka gumpan kei hong gum nawn lo hiam ci-in ah mate question tampi tawh hih i zan hun in ah mate i upna panin ah lam kipialkhia thei mahmah ding cih pen mihingte nuntakna lam pan kimu thei maw? Bang hang hiam cih leh ei pen upna a kip lo a linglingte i hih cianga mate zan tawh a kibang i haksat pen hun in ah mate a haksat pen hun in ah Satan in ah i upnate hong guksak, i muannate hong guksak. Topan hong kem i ci a hong kem leh, ken Topa mai zongzong a si lo ding hi ve ung. Hih dan tuahsiatna thuak lo ding hi ve ung. Ka nupa kal uh hih dan a nuammawh lo ding hi ven. Ka tate thu mang ding hi ven. Sum le pai lawhcing ding hi ve ung. Nasep hoih ngah ding hi ve ung cih mate. Jesu nong ompih leh tua dan hi mah ding hi veng cih khawng e. Zan tawh a kibang i haksat pen hun a question tampi tak na pai thei. Hih bang zan tawh a kibang mite mate, zan tawh a kibang mite i muh tak ciangin ei galvil, Jesu sisan a bangsa galvil mite na litlu suh het lo a mate, omsat het lo a i ga zuhsaih mahmah ding pen kisam ka sa mahmah hi. Zan tawh a kibang nasep senpi lote i muh ciangin Topa kammal tawh tha pia ding hi hang. Zan tawh a kibang sih le bawh a tuak mite i muh ciangin a nungah mate Topa kammal tawh tha pia in ah thu ngetsak ding hi hang. Maw, zan tawh a kibang nasep senpi lote i muh ciangin ah Topa kammal tawh tha pia in ah mate amaute hanthawn ding hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa in ah eite pen si tawh hong tatna, a manpha mahmah a Tapa Jesu nuntakna tawh eite hong khekna pen ama a dinga tangmi a ding kik a mate, Jesu a thei lo mite, Jesu a nei lo mite, tua a nungta Jesu tawh meise ta. Jesu theih napi nei napi haksatna hanga, zan tawh kibang haksatna natna satna hanga, beidonna hanga a tung mite, ei galvil a hong koih a tate in ah phong kik a mate, Jesu kha phungah mi tampipi a tun zo dinga Topan eite hong muan mahmahte hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i dinmun kitel in ah mate, kei pen galvil nu hing, kei pen galvil pa hing, ka innkuan a dingin galvil nu hing, ka innkuan a dingin, ka pawlpi a dingin, ka khuapih ka tuipihte a dingin, ka minam a dingin le leitung bup a dingin, khamangthangte a dingin kei pen galvil dinmun ah Topan hong koih nu ka hi, hong koih pa ka hi ci-in ah i dinmunte kiphawk a, thasana mate, thungetna tawh ki-ap a, Topa a dingin ah a muan mahmah galvil, mi muanhuai mate, Topa a dingin ah mi muanhuaite ahi kim dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu in ah lungdam mahmah ing ei. Tu in ah mate worship te a sam hi ni maw?